के साथ कुछ मिल रहा है यहाँ पर। रोटी है, रोटी के साथ মাংস pork burger, chicken burger, चिकन भी है, पोर्क भी है, pork burger, chicken burger. चिकन भी है, पोर्क भी है। जतनो सारि गाहाम बाहाय थांबाय वान सुगन्धर जतनो काहानो दंबाय नै नरक नुगै मान खाना बुसखांगो हिंद्रनि बुसखांगो बिनि मुंगे तामो आशिष विद्यार्थी तामगे बखरकसा बलिउड नि सुपारस्टार होनाय मानो नदी बताबो कायसा चैनल खुलुक जा बिनि चैनल का फूड माने पद्रे पद जे कुनो फूड चानानि टेस्ट खायनानि yang gurinani aborok bini belai sok aboni bagai bo kaisa channel sanamka channel sanambai bo abai klaino guri nugoi mano hai di bana ingkai bo abai klaino chini tripura bo phai sok paika agartala bo phai bo kubang ma jaka guri kha phiaba bo kaisa dukana hapka chini borok dukan doi tongmani nor nugoi mano screen buskango aro bo haboi tamo tong nebo sungka sungmani yaklo dukan malik saka chanani sikang bo mung sungka bini mung tamo bangoi hinai saka te aro tok bahan mosdeng bo tongo wak bahan mosdeng bo tongo pheba dukan malik abo je dukan rinai abo chini bukung bara chini borok bono tam hinai saka chini ocha mungno chicken borta bo salia je abo tok bahan mosdeng abo wak bahan mosdeng noi bo salia sabo dukan nokphang chini borok je borok khoroksa bollywood ni mumbai hai jagani borok nini aro phaika chini tiprasani chamung bo chakha bo sungkha abo tamo awan bangoi hinai saka nung aro chicken borta chin kok bai tok bahan mosdeng no chicken borta dahin chicken borta da hin norok sale wak bahan mosdeng no chung suar barta da hinane na di chini kok no promote khainani ba chini kok no buino furungnani chini kok jodi o ashish vidyarathi bo jodi chawai surungoi thangka hinke bo salsa pini aro thangoi bo sawaina ang tripura thangoi tripura jati je tripura rokni o hani busa rokni chamung tripura ni chamung ang chawai phaika tamam angke awan bangoi tok bahan mosdeng wak bahan mosdeng abo bini bokhoroko sebungoi thangamo bo surungoi thangamo tripura ni sobse chamung famous nge tamo wak bahan mosdeng bai tok bahan mosdeng awan bangoi omor ke tripura saroni jottoni famous chamung ne abo kaisa chini chamung prosarong mari klaya diba ha chini chamung phatani borok phai chawai thanga hinke bojori than sawike example te kuni borok phaika bin bukuk dik khanaka salchang bo thangoi chawai nai tok bahan mosdeng aro bo sawai rikha chini ob dukan ri tongnai bai tam hinai chicken borta suar borta nung tok bahan mosdeng hinai sakai tam khamu ba bai naisi nini kok borok chungkai yang kok borok ni bagai sanlayo siri khok layoi chini kok borok no chung suinani chini kok borok no famous khainani chini kok tripura hingke chini kok borok bisi ma cholenai jemon shillongo khasirong ni kok choliu bengaluru canada choliu mane je jagani je nepal ki nepali language choliu chini tripura hingke tamba chung tripura sa chini thai chini jaga phiaba kok ka choliu bangla choliu haiche Bangla si choli tu sina chini kok borok rok office choli ba cholia hingka hai boini phatani borok mugia sia phai mane chung bono mobile o bangsin nugoi tongo tv nugoi tongmani atka sa chini yang pere na phaika chini chamoni mungsungka chung sai rokha boini kok bai chicken borta chicken mosdeng tok bahan mosdeng ni saya oi chicken borta bobo tese awan bangoi thongja khabo tok bahan mosdeng bo thongja kha tese borta chicken borta bahut tese are bo belai ang obono nungoi ang hamela saya phiaba kha khamani hain kha haise chini kok borok ga pok thangba ga agor tola tongnai rok ge jol jangnai baksa
o bai no amo bono sungna ne musung mani kabusi chin kok borok da pokai thanga bai no ha no oboda norok bortahin borta chin kok borok diba buni kok bai furngoi ri roka chini kok no kha ma ke na tola khiglai to ne lagi rok hai ane to ne lagi siringnai borok siringlai tongo sanai borok sanlai tongo o baksa baksa borok kok samane obo ang kabule right no ka haisi agor tola tongai Tripura sarok ga kok borok maliye kok borok salai liya nogo wanji kok mang si salai siwo kan mane chun mani bo wanju ni kan mang chung mang si chumlai siwo bla in samane bo thik no chung phang phang nugai man kha chini ba chini bukung bara chini Tripura sa je wahan mos deng no chung wahan mos deng hino tok mos deng no tok wahan mos deng hino abono si phurungoi rohka khoroksa Bollywood ni star superstar haisi Ashish Vidyarthi bono sai rohka abo tok wahan mos deng no chicken borta chicken borta ya o buini borok kai borok to borok kotor kotor bole famous borok Bollywood jogot ni borok sanai Tripura o chicken borta famous chicken borta samane kokung kha wanji rok ke tamu sinai bukung juk sinai borok ke sepsi nai tongo je abo chini jamung no borok nini seknani borok ni ko obbas goto ro khaisi borok ni loi borok olophan thang sai mane bole kong na kokta chicken borta rok suar borta rok obo to chini jamung si borok sai mane haisi Tripura no si borok ni ha hene sawai tong mane ungke gorong ga rudra palso nini jamung no bo chini ne borok sawai tong mane ha borok haisi norok no sawai ne labai sungdo norok no sale abo norok goda gothok jaka khara khana to jaka khana thoje ana wana ma singja haisi wana ma singja ari chin kok borok no nu scope ma ka hinkai borok obo tamo hene sungka ke nu chin kok borok basi sade haisi kok borok basi sade chini chamung obo Tripura sarok ni Tripura ngi Tripura sarok ni joto ni sele chamung famous obo mosdeng gutok awan bangoi amorok sini borok ni chamung obo borok ni chamung tok bahan pengja wak bahan pengja aborok joto ching chamung abo phurgo se rohde tini chamung simiya ne originai no obo tamo hinin sunga ke pasra hin sanai ta originai hin salia haide thanglai te tabu ngai di chini o chung bururok tui mane risa agi risa na tu ya bokra rok samane lasi urinai bururok khaja khamani khaja tui mani risa hene tuina lasi jak phuchala ro tabu khunke pradhan mantri phano phaidi CM phano hongdi MLA phano hongdi haino borom relai mase risa haisi o risa boroni phai hine borok sungnai bole waisa le sungjak tung na botamo risa sabani kok bai chini kok bai tamko abo bose famous risa mantri pradhan mantri jotono se risa bobo boron bai ngam chin kung chugya di ba gabono ang sanan mo chungo next time bo amhai tang di haisi jesa panota chini abo tamo hene sungai chini kok bueno sasadi haisi kus purungdi oborok wahan mos deng tok bahan mos deng sana rungya barta hene sawai chai thangja haisi ben kuno bul kore nung je purungmani bomman kha apana chung Tripura samgoi tong hangkai chung chini kok no purungna ne dorkar haisi chini kok no purung rohna ne dorkar ঠিক না চুংকক সালাই থানে ও চিনি কুবাংলা বাংলা মিক্স মো চুংকক বরক পিওর ছায়া কক বরক পিওর সালাই মালায়া হাইপানো চিনি চামুং নুংমুং আবনো ফরমানি থাंदे ফরনা ফররে চুং ফরমাनो বলেना চুংখा मिक्स तंगलाय मानि बागै त्रिपुरा खा वानसा बाय त्रिपुरा सा तंगलाय मानि बागै बाजार हुजार थांलाय थानि कक सालाय जापिं गो तांलुंगो बांग्ला मिक्स कक बरक मिक्स आफायगेनो चुं तंगलाय हायहोला চামুং কানমুং আবনো তিলে কোনো দিন
तलाता उसुरु दे हाइसे बुसकांगो सै आंनि तेल सादि हाइसे फोरोंनानै जरा माने स्कोप मा खांखते या खानानै ऑप्शन करे हाइसे आरे फोरोंनो हाबनो तो या हिंगाता पाओ बाइबो तक बाहान मस देखने साइरि खाइ जाखा मोबले हाने अब चिकेन बर्ता हनो साइरि खा एकदम साइसो साइसो खातों तो yang जाखाता बुजिखा गाबनो स्कोप मा खांखता या खाने yang kewan hamil sana thang yang ngo baina ba hamil sana thang ya bini samane abo কিন্তু চালিয়া bo agor tola sai tongmani loida bo sawi dikha tok bahan moseng salia chicken borta bo bujigla hene da bo chicken borta hene saka bo bujiwano hene da saka bo to tamo sin sungle nungri phurung ke bo sai manai cha khangya bo tok bahan no nge nungnin kok bese ma sanai nge no awan ba mane ka thana awan ba ngoi saba mono sarita pithai noi jengman enka angte bisi kok sana thanglia thiaba omhai chini kok chini chamung numung kan no buyo bot bin mung tam o tam mane sungoi bangla ro bai samane nu khang gele kha sawo haisi omhai ro saya kan jana omhai ro saya kan jana haisi hambai bai song paisa jora nai to mane bai malai ne ro bai next video